Ad d-nini kan uf, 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 uf ameqqran, inwet-d uf ameqqran, attan tkalifyi la JSK difficilement, meɛna imi i d-yeḍra wayen d-yeḍran deg unnar n 8 mayu 1945 dihina di Sṭif, la JSK, ben, texdem match nul. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ, iḥudd Rebbi, terbeḥ-d dihina di tmurt n Ṭugu, sin yiswiyen ɣer yiwen. Tiyi d aɣbel ameqqran. Acuɣef? Ay xaṭer ass-agi, surfet-iyi, ula d amikru ata yergel, ula d, yeḍra-d wayen d-yeḍran la deuxième mi-temps, lweqt i nenwa la deuxième mi-temps ad d-ternu iswiyen, taggara, c'est le contraire, c'est difficilement i tfuk terbaɛt n la JSK timlilit-ines n wass-akini dihina di Sṭif, imi yexdem yiwet n lɣelṭa gratuite Ɛlili, yexdem yiwet n lɣelṭa gratuite, uya d imḍebbren neɣ Ɛemrani, ɣef uqerruy-nsen Ɛemrani, zeɛfen fell-as, yexdem une action gratuite i yewwin amfarag, yessufeɣ-it deg unnar, donc l'expulsion. Umbeɛd, deg mi d-teḍra l'expulsion-nni, lḥala ḥercawet ɣef la JSK, d ayen i yessawḍen même, icebba-yaɣ-id Rebbi, asleɣmay Ɛebdelqader Ɛemrani iɛawed akkit la tactique bac ad yexdem la défensive kter l'attaque. U malgré akkenni ssawḍen les Togolais n Asco de Kara bac ad d-awin yiwen yiswi icebḥen. Voilà, donc tekkalifyi la JSK, c'est l'essentiel, ad d-nini c'est l'essentiel. D acu kan, lɣelṭat akka am tagi i yexdem Ɛlili, ur ilaq ara ad d-tili, un geste gratuit, yettuci akka amyurar, winna ikemmel sɣur-s, am wakken iwet-it, umbeɛd le juge de touche iwala-t-id, iwala-d le geste-nni, yessawel-as i l'arbitre, l'arbitre ikonfirmi yid-s, yenna-yas yewwet-it akka ɣer uxenfuc, winna ikemmel, yexdem la comédie, c'est l'occasion ma txedmeḍ le geste-nni. Donc voilà, i temliliyin am tikini, ilaq imyuraren n la JSK ad ilin exemplaires, amer d lebɣi, ilaq ad ten-steɛlmen belli il faut être exemplaire. Les gestes-nni akked ggreɣ ay d-teggreḍ, tidak-nni ilaq ad disparint, au moins pour la JSK. Tura, tirebbuyaɛ nniḍen, ma bɣan ad t-xedmen, anef ad t-xedmen, mi nekni, amer d lebɣi, la JSK ur tesɛi ara l'anti-jeu-akini, neɣ leḥwayeǧ-akini ukellex. Le capitaine n l'équipe, Souyad, ula d netta iruḥ ad yexdem lɣelṭa akka am tinna. D ayen i yeǧǧan Ɛemrani yessufeɣ-it, temtem yessufeɣ-it, axaṭer akken teẓram Ɛemrani, akken qqaren s trumit, il ne badine pas waqila ɣef leḥwayeǧ-akini. Yessufeɣ-it, même pas tewwiḍ ara dqiqa, yenna-yas rfed lqecc-ik, ffeɣ i le terrain. Acuɣef ula d netta iruḥ ad yemcaxlal d umyurar nniḍen, eh ben, l'arbitre yuzzel-d, yezmer ad as-yefk un carton, xas mačči d carton rouge, ad as-yefk un carton ara yeǧǧen tarbaɛt n la JSK i la phase des groupes, ad teḥṣel imyurar-ines, wa yeffeɣ s les avertissements, wa yeffeɣ s les expulsions. Leḥwayeǧ-akini ilaq ad rren ɣur-sen lmendad akken i tlaqa. Ma d ayen nniḍen, Deg uḥric amenzu, nwala la JSK turar akken iwata, nwala niqal tturaren, sferḥen-aɣ, nwala urar ixeddmen, d ayen lɛali, d ayen i yessawḍen wwin-d iswi amezwaru, yiwet l'action anda d-yekka Ouattara, Ouattara, au lieu ad yexdem l'égoïste i yiman-is, ad iruḥ ad iseyyi, ad idribli, ad itiri, ad d-yawi le but, yesɛedda-yas abalun i Boumechra, Boumechra ur yerrat ara, yewwi-d le but. C'est ça le jeu, d wakini i d ṣṣeḥ. Amer d lebɣi ad tturaren akkenni. D acu kan, nniɣ-awen, akken kan d-iḍra le geste-nni n Ɛlili, yeḍra-d le geste-nni, ssufɣen-t, expulsé, umbeɛd la JSK tedéséquilibré complètement, akken i tt-walaɣ nekkini, tedéséquilibré, ay axaṭer ixuṣṣ yiwen, u imyuraren n l'ASCO Ddkara diɣenni weɛren, ula d nutni tturaren akken iwata. Donc, voilà, tekkalifyi la JSK, akken tekkalifyi CRB iḍelli, i irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac dakini, deg unnar akini n Sṭif. Nettat texṣer-d lḥaqiqa dihina, di Djoliba, di Lmali, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, tekkalifyi CRB akked la JSK, la Ligue des Champions, qualifiant yid-sent deg uḥric i d-itteddun, la phase des poules. D-nini kan llant déjà banent-d kra n trebbuyaɛ i qualifiyen, Petro Luanda, Mamelodi Sundowns, L'Ahli n Maṣer, l'Espérance de Tunis, Zamalek, tikini déjà qualifiant. Bien sûr, azekka ad d-nawi akkit anta i qualifiyen. Bien sûr, ad d-yili umbeɛd un tirage au sort les groupes. Ad nẓer deg wacu ara d-teɣli la JSK. Donc, voilà d acu ara d-nini. Ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ la composition des équipes i d-yekkan ass-akini, bien sûr. Donc, voilà, takini c'est une action anda d-yettbin Ouattara. Dihina i yesɛedda abalun, donc, i Boumechra i d-yewwin iswi i si terbeḥ la JSK. Wikini d wid i d-yekkan deg uḥric amenzu, deg uḥric wis sin, ikcem-d Ṭaleḥ deg umkan n Suyad. Suyad yessufeɣ-it Ɛemrani, nniɣ-awen, mbeɛd mi yexdem le geste-nni, ur ilaq ara ad t-yexdem, ula d netta c'est un capitaine, ilaq ad imaîtriser les nerfs-ines, zzɛaf, awet, ad ak-wteɣ, ad iyi-tewteḍ, takini mačči d football professionnel, takini d football n ubrid. Axaṭer t-id-yettuci ujewwir nniḍen, direct ar ubunyiw, neɣ ad ɛeggeḍ, neɣ ayen, leḥwayeǧ-nni, ça ne colle pas avec le football. Xeẓrut di l'Europe, timura irebḥen, akken qqaren, xeẓrut timura irebḥen, mačči di l'Europe kan, même timura Tefriqt, ruḥ ad d-iniɣ, surfut-iyi, timura n Tefriqt, timura même n Waɛraben, la Turquie, ad twalim belli qlil tirebbuyaɛ anda i ttili akkagi la violence, les joueurs ad myewwaten wway gar-asen, c'est rare, ça existe, mais c'est rare. Donc, ilaq ad tɛelmen di la JSK, ilaq ad sen-xedmen un code de conduite anda leḥwayeǧ-agi ilaq ad ilin. Il faut être professionnel. Urar abalun, ur kennu ara wwet ddreɛ. Parce que ma d ddreɛ, ad nqelleb wid yekkaten ddreɛ, ad sen-nini sekcmet-ten ar la JSK, wid yekkaten ddreɛ, anef ad kkaten tiqqar, mačči d abalun ara tturaren. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tinim kra, aql-aɣ dakini, ttwaliɣ Ḥakim yenna-d azul, bonsoir, bonsoir a Ḥakim. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-xeẓreɣ les équipes nniḍen. Ah, ttuɣ ur d-wwiɣ ara awal ɣef la JS Saoura. La JS Saoura i yuraren mliḥ, turar yiwet n temlilit ɛlayen ass-akini, ɛlayen icebḥen ass-akini, dakini, deg unnar akini n Sṭif. Meɛna, malheureusement, ur tessaweḍ ara ad d-tawi iswi i s ara tɛeddi ɣer weḥric i d-iteddun n la Coupe de la CAF. Malheureusement, ur tessaweḍ ara. Ma d tarbaɛt n l'USMA, azekka ara turar, toujours la Coupe de la CAF. Neḍmeɛ, nettmenni-as, bien sûr, d atmaten-nneɣ, d arraw-nneɣ, d Izzayriyen am nekni, donc l'USMA nettmenni-as, bien sûr, ad tɛeddi ula d nettat ɣer weḥric i d-iteddun. Ma la JSK tura ad tesneffes ciṭuḥ, d acu, ttraǧunt les matchs n timliliyin n tilɣuɣa, anda ad turar timlilit yettwawexxren gar-as akked l'USM Xancla. L'USM Xancla i irebḥen Sṭif deg unnar-is, deg unnar akini n Sṭif akya, sin yiswiyen ɣer yiwen. Ad turar timlilit n leɛḍil akked la JSK ass n 25 akini, ass n 25 n Tubeṛ akini ara turar timlilit akini yettwawexxren. Umbeɛd sin akin, llant temliliyin nniḍen i d-iteddun, yezmer lḥal diɣen ad d-tili la Super Coupe, ur neẓri ara ma ad d-tili neɣ xaṭi, xas nnan-d belli ttraǧun kan ma yella ad d-yili mwafqa n les responsables n tmurt bac ad d-tili la Super Coupe akini gar la JSK akked CRB. Voilà d acu ara d-iniɣ kan akka, l'essentiel. Ma tebɣam kan ad d-waliɣ les matchs n les matchs akini, la Ligue des Champions, llan wid i yuraren ass-akini, donc ad nwali akkit ma llan kra diɣenni i d-ibanen belli ad qualifien ɣer la phase i d-iteddun. Ass-akini fukent temliliyin, TP Mazembe akked Vipers xedment ulac ar ulac. D acu kan, TP Mazembe xedment ulac ar ulac déjà akked Vipers akini deg uḥric amenzu. Donc, mbeɛd imi xedment, wtent les penalties, les penalties i tkalifyin, anti kalifyin, tura wen-tt-id-iniɣ, ad nẓer anti kalifyin, ma d TP Mazembe neɣ d Vipers akini. Normalement, les tirs au but, voilà, tirs au but, donc les Vipers i kalifyin 4 à 2. Donc, TP Mazembe tilimini, ɛla ḥsab akka i t-walaɣ dakini, yiwen le site anda d-ttawiɣ les résultats yakini. Donc, match terminé après tir au but, Vipers 4, TP Mazembe 2. Voilà, donc TP Mazembe tilimini. Tiyiḍ, ad nwali tiyiḍ, L'Ahli, akka wen-id-nniɣ, tekkalifyi, L'Ahli n Maṣer, bien sûr. Turar nettat d Monastir, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer ulac ass-akini. Donc, tekkalifyi, l'Espérance de Tunis tekkalifyi, Raja de Casablanca akked Nigelec. Nigelec, donc, amek i s-qqaren, surfet-iyi. Voilà, Raja terbeḥ-d déjà dihina sin yiswiyen ɣer ulac, donc Raja tekkalifyi. L'Ahli n Tripoli diɣenni tekkalifyi zdat n Lmerrix, neɣ d Lmerrix i kkalifyin waqila. Ay axaṭer Lmerrix terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac deg uḥric amenzu, ma d tuɣalin texṣer 3 yiswiyen ɣer 1. Donc, imi ara neḥseb akkagi, d Lmerrix i yesɛan l'avantage du but à l'extérieur, d Lmerrix i iɛeddan. La JSK texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, zdat n l'ASCO de Kara, d la JSK i yekkalifyin. Azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen, Simba contre Amezwaru de Agosto, Raid Club Kadiogo akked Vita Club, Horoya akked l'ASEC, Coton Sport akked Royal Leopard, nessen-itent i snat, Lhilal Umdurman akked Young Africans, Wydad de Casablanca akked Rivers United, tikini ad d-ilint azekka. Donc, neẓra à peu près akkagi anta tirebbuyaɛ i qualifiyin. C'est des surprises, TP Mazembe i éliminin, c'est un peu extraordinaire. Voilà, Lmerrix diɣenni i qualifiyin zdat L'Ahli n Tripoli, xas akken terbeḥ Tripoli 3 yiswiyen ɣer 1, imi dihina terbeḥ-d Lmerrix, terbeḥ dihina 2 yiswiyen ɣer 0, u tseǧǧel, tewwi-d yiwen yiswi ass-akini, donc d nettat ara ikalifyin, xaṭer le but à l'extérieur, il compte double, akka i d la règle di le football. Voilà d acu ara d-nini ɣef wayen yeɛnan la Ligue des Champions, tura la JSK neḍmeɛ ad taẓ ar zdat, d acu kan, les blessés, l'expulsion, Kamal Ɛlili, pratiquement il est perdu, ad suspendun di la CAF, donc il est perdu pour la CAF. Rnu-yas wid iblisin, Buxencuc d wiyaḍ nniḍen, Nnezla, akken teẓram diɣenni, c'est une perte. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ. Donc, la JSK, mais l'essentiel kan, ad d-nini la JSK attan qualifiée. Donc, c'est une bonne chose. Anwi ad d-issawalen? Azul. Azul, lɛeslama, anwi d-issawalen? Anwa? Allô? Azul. Ur fehmeɣ ara, ur sliɣ ara d acu yebɣa ad t-id-yini. Voilà, lorsque ça hésite, il y a un problème. Ur sliɣ ara d acu yebɣa ad t-id-yini. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ, donc, félicitations quand même pour la JSK, Azul. Azul fell-ak. Azul, lɛeslama, anwi d-issawalen? Draɛ Lmizan, Ikudif. Anwa? Draɛ Lmizan, Ikudif. Draɛ Lmizan, anwa i Draɛ Lmizan? Xyar nnas. Anɛam? Isem-nnes Ḥamid. Ḥamid, lɛeslama-k a Ḥamid. Oui, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? D acu ad tiniḍ ɣef lmatch-agi n JSK? Attan tɛedda la phase des poules. Donc, xas texdem match nul, ulac ar ulac, dɣa 1 ar 1, ass-akini dihna di Sṭif, meɛna imi d-terbeḥ dihna di Togo, d nettat i iɛeddan la phase des poules, la phase des groupes, la Ligue des champions africains. Voilà. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, slama, slama. Voilà. Donc, akkagi, donc, félicitations pour la JSK. D acu, d lɛali, imḍebbren n la JSK ad xedmen leḥwayeǧ, la discipline akini. Llant tura quelques phénomènes ilaq ad swekksent, surtout imi ara tetturar la JSK, c'est l'agressivité akini gar-asen akked les adversaires-nsen, ur ilaq ara ad tesɛun urar aballon, degger akka i d-deggren dans un cadre sportif, meɛna ur ttprovoka ara, neɣ ad tewteḍ yiwen akka, akken nwala le, amek i s-qqaren, le geste-nni i yexdem Ɛlili, même imi d-yeffeɣ, ttɛeggiḍen akk imḍebbren akk n la JSK, ttxezziren deg-s, ttɛeggiḍen, Ɛemrani yenna-as: "Acu k-yewwin ad txedmeḍ akkenni? Ayen ara txedmeḍ akkenni, nefhem-it, yeɛni, mebla ma yenna-yaɣ-t-id, nefhem." Yenna-as: "Ɛlac dert hakdek?" S taɛrabt neɣ s trumit neɣ s teqbaylit, ayen acu k-yewwin ad txedmeḍ akkenni? C'est pas normal. Donc, voilà, win d-issawalen nniḍen. Lɛeslama, oui. Ad ig Rebbi lehna, la JSK, iɣiwed n Bgayet, ssawaleɣ. Iɣiwed n Bgayet. Lɛeslama-k, lɛeslama-k. Lɛeslama fell-ak. Ad ig Rebbi lehna, la JSK. Tanemmirt, merci, kulci s lehna, ncallah. Voilà. Ncallah. Twalaḍ le match? Twalaḍ akk le match? Ferḥeɣ. Ass-a. Oui. Ṣawra meskin, markin trois buts, kecmen-asen deux buts valables. D acu akka? Ṣawra. Allah ɣaleb msakit, Allah, c'est malheureux, c'est malheureux, éliminé, l'arbitre-nni, ila yiwen le but, l'arrêt yekcem ar daxel, nwala-t, mais diɣen même la caméra n télévision ur t-yeṭṭif ara mliḥ, c'est malheureux, même le cadrage n la télévision ur t-yeṭṭifen ara mliḥ, c'est regrettable. Voilà. D'accord. Ad ig Rebbi s lehna i kullec, ad ig Rebbi tamerbuḥt, ad ig Rebbi ad nettḍen akkin ar zdat. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Tanemmirt. Tabaɛeɣ-k-id, wallah, direct. Tabaɛeɣ-k-id sur la chaîne YouTube. Eh ben, tanemmirt-ik. Amek akken i k-qqaren? Amek, amek? Meqqran. Meqqran, Meqqran. Anda tenniḍ-d anda d-tessawaleḍ akken? Bgayet. Di Bgayet, lɛeslama-k a Meqqran, xyar nnas, Bgayet, Bgayet telha. D ṛṛuḥ n Leqbayel. Coucou, a Meqqran. Bqa ɛla xir. Beslama, beslama a Meqqran. Beslama, tanemmirt-ik. Merci. Tanemmirt i Meqqran i d-issawlen di Bgayet, bien sûr, les supporters n la JSK iɛǧeb-asen akkit wayakini, terbeḥ ass-akini, mačči terbeḥ, texdem match nul, mais tekkalifyi d rrbeḥ-nni i d-tewwi dihina di Togo, mi d-yewweḍ Ɛemrani iḥerrek mliḥ tarbaɛt. C'est une bonne chose. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ma yella wara d-isiwlen nniḍen, aql-i dakini, mulac, ad nwet ad nɛeddi, l'essentiel nwala la JSK tekkalifyi. C'est une bonne chose. Hata les deux équipes, d acu les tenues ici yurarent, ad ten-id-sɛeddiɣ akkagi. D acu nniḍen, les images, donc, nni kan, tarbaɛt aki n la SCO de Kara truḥ-d s yiwet tmesrifegt, beddemma i sen-tt-id-fkan dihina i la présidence n Togo. Le président du Togo, d netta i sen-id-ifkan timesrifegt i s-id-rzan ɣer dakini. Voilà. Ad tt-nfak kan dakini, ad d-nini, c'est déjà une bonne chose. D acu, il y a des enseignements à tirer. Ẓriɣ ass-akini llan sin yimyuraren, Ɛlili akked Suyad. Vraiment, ad ten-sɛeddin i tmeɛṣert, u même nutni imensi ur t-setten ara akken yettlaqa, axaṭer les regrets, un geste kan akka gratuit, ça peut ramener une sanction. Twalam amek yeffeɣ yiwen, déséquilibré tarbaɛt, umbeɛd qqlen d imyuraren n la SCO de Kara, d nutni i yedominin kter n la JSK, la JSK txeddem les contres, et encore, même les contres, walaɣ yiwen ubrid, un contre, anda walaɣ Ouattara, yeggra-d pratiquement weḥd-s i la zone-nni de 18 mètres, weḥd-s, isolé complètement, ulac akk imyuraren n la JSK, diɣ ɛyan, llan wid yeɛyan, nwala-ten ɛyan physiquement, donc ilaq, il faut revoir diɣenni tamsalt sur le plan physique. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.